Ma quanto s'robo Dio Dio Interrogazione Ha quittato Ma guarda che infame Davide Davide Ok Hai uno qua Vieni Lo vedi questo Lo so lo so Ho già provato una bomba Prepararsi all'azione nemica Oh no Stai per cascar Ho visto che segnale Ho visto che tu segnale Guarda maestro che cancro Che ti segue il drone Oh mi stai guardando Io volevo pigliarmi il contumore Guarda no no Un tumore Un tumore Un cancer Basta Un cancro bastardo Oddio eccolo lì No vabbè Ma che c'è l'è il vicino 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 Oddio Oddio Andiamoci piano che dopo la monetizzazione Ah scusami No dai sento le metto il contrario No dai sento le metto il contrario Poi guarda qua Che poi guarda qua Vieni a vederlo Quanto è figo Un attimo Ging con l'acog Ging con l'acog No ho sbagliato Stai inserendo il pompa No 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 Il bazooka Ma come faccio col pompa Sai che ti dice la buona volontà Puscia cannone Oddio Oddio Wallbang Wallbang No dai non ho preso col pompa Per le cose che ho io dovrei prendermelo in teoria Il negro lì Sai cosa faccio La gioco alla pengu WTF Oh vabbè Ho fatto uno con la clamor Where are they? Where are they? Il IDK Oh ma c'è C'è no ma Eh c'è gridolo qua Aiuto Aiuto Ma qui dove? Di qua dietro il muro T'ho vendicato T'ho vendicato Oh Ahia che male Oh Ahia che male Ecco Faccio un inizio Qua dove? Qua dove? Qui Eh mori La squadra d'attacco disarva una bomba Disattivate il disinettore Eh ha cambiato posizione Ora mi sa che è uscito Eh ci provo Ci provo Nooo Mi parto Ecco glielo ho mandato Glielo cosa mi risponde Perché devo avere armato Quindi Non mi può dire che non è vero Che fanno Che fanno Che fanno Forza Ca Calma tu Calma Meccanismo Ho esattamente Ho esattamente 34 colpi 34 colpi Andiamo di più soli E ti capro E ti capro Stefano Cosa stavi facendo Oddio Oh bravo Stefano No va bene Siamo a 10 secondi La squadra d'attacco ha trovato una bomba Mamma mia Oddio No vabbè Questa qui è bellissima Oh bitch lasagna No vabbè ti aiuto io Bravo Su chiami Oh Stavo per fare un one tap incredibile GG ho preso GG Come mi ha preso Mamma mia Mi ha preso Mamma mia Mi ha preso Mamma mia Tu sei ancora Jing Jing vorrei dire Oh ho preso uno in wallbang Ho sentito che Vaceva aversi brutti Vieni uno faccio Oh Oh Bravo Oddio Oddio Non c'è nato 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 Non lo so Oddio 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 Di nuovo E com'ora Ma che cos'è Oddio Non c'è nato Ma ma Non c'è nato Sempre un sacco un botte Lo sai Non lo so E ne vado qui E ne vado qui Infatti ero lì che sparavo senza No ma che muta faccia hai Più faccia di me Non l'ho vista Non l'ho vista Adesso avremo un primo piano Sulla sua taccia Sulla sua taccia Sì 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 Grazie Sbara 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 C'è un'arma Usa la zio Tutto è per noi Sette in plate Teamwork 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 Oh zio prende la corazza Oh zio prende la corazza Oh zio prende la corazza Come Come Termini all'istante Mettate un senso Il backup Non C'è l'interno Non Rengono Non Rengono Il contenitore Di violerci in pausa Pensate al nemico Ora ste vuoi vedere Una cancherata Una cancherata? Cos'è che cancherata? No, no, non è vero che hai messo quell'arma No, non è vero No, no, che devi fare così Perché lo fai? Hai così tanto da vivere Non sprecare la tua vita in questo Ma io non so come faccio a tagliare 80 minuti di video Beh, con lo spirito santo nel tuo corpo che lo farai Va bene, forse lo spirito santo Potere Tipo spirito santo, dammi la forza, tipo Goku Mamma mia, tu non meriti, desiste Ti voglio bene Era perché hai fuso quell'arma Cattivo Poi ti ha fatto poco male Ti ho preso nel terreno Però ti ha fatto poco male Non ci credo No, non è vero, non è vero, non è vero Pulis aiutatemi Buono perito uno Ancora tu, ass di merda Ancora tu Ti frega lei kill questo, ti vuole bene Ma vaffanculo, ass di merda Non c'è la seconda volta Ma grazie, sei un tesorone E ora si pusha Un tesorone Un tesorone, sì Ma dov'è? Adesso vedi che ti stai baggando davanti Non è possibile No Sei andato a vedere Veramente Non ci credo Se compari Mi cazzo Prendete il contenitore di biorischio Occhio dietro Mancano 15 secondi Bravo Ti pego, ti pego Prendi una clamor Prendi una clamor Prendi una clamor Vai vai Prendi No, te lo sfruttano No, me la fate esplodere Marete detto Bufus, stronzo cazzone Insulti pesanti Poi con la mimetica toi, signori Oh, se quell' Ashley Fotte Una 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 kill Cosa? Io l'ammazzo Io l'ammazzo Veramente Va bene Va bene Quindi si prende Twitch Ok, allora morirai se mi tocchi Tocchi Uno Che ho ferito io Oddio, gli è partito un headshot A Twitch quasi No Non è sordente operativo E' sotto il drone Ma sai bene Ma guarda Sai che mettono i prismi Bravo il mio tesoro E niente ragazzi Se questo video vi è piaciuto Vi invito a lasciare mi piace Condividere il video E niente Ci si rivede alla prossima Bella Ciao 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 Grazie a tutti